Xogadores, fuerte ese aplauso. Número 7, Natalia. Número 12, Yi. Número 13, Sara. 99, Senia. E por parte Ese Castro, ese Castro, ese Castro, ese Castro, eh. Seguimos, Castro, queda muitísimo. Gol de Ceuta, gol.